Jogu kontinuasaun jogu futsal BNCTL Cup ne'ebé hala'o iha kampu salaun futsal Bebora Dili, foin lalais ne'e, lori ekipa feminina SFMRSA halo jogu kontra ekipa feminina Eto Group. Iha abertura ne'e ekipa rua tun ho jogu ne'ebé atrativu tebes, tanba hodi anima adeptu sira ne'ebé mak asiste iha jogu refere. Ho nune'e ekipa rua lansa kontra-atake ba malu ho tátika diferente, no tama ba iha minutu balun ekipa SFMRSA ne'ebé hatudu ritmu jogu ho di'ak, konsege domina liu bola, konsege marka uluk golu lima tutuir malu ba ekipa Eto Group hodi halo skor sai ba 5 a 0. Nune'e jogu nafatin la'o, ekipa Eto Group mós lakohi lakon espíritu vontade jogu no tenta atu marka golu, maibé la konsege tanba defeza husi ekipa adversáriu SFMRSA nian sólidu tebes hodi salva bola to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin ekipa rua deskansa tiha minutu balun, tama fali ba jogu segunda parte, la hamate espíritu kompetitivu husi ekipa rua nian, nune'e oportunidade di'ak ba ekipa SFMRSA aumenta tan golu neen tutuir malu ba ekipa adversáriu Eto Group. Nune'e ekipa Eto Group mós lidera golu ida ba ekipa SFMRSA hodi muda skor sai ba 11 a 1, to'o termina jogu segunda parte remata, la iha golu ruma mak atu akontese. David Gonçalves, GMN.